Hello, Chinamam, from the rich Namam. Chinamam, Hojik, Myanmar, planting the river, and from the Lake Hidrabo. I thought washing him home the Kaipuna, Utuna, Amadi, Makataba, than from the Maite, a Towashing book. As well as Yawi the number, Haiduna. Hong Kong, Lakshmi, Bajargi, a Punba Maira, Pibi, Imasingna, a Shorgi Mohunda, Maira Katana, Hungary. Sinamam, Ludi, Young Messico. Yogi Brahmagi, Meiragi, we meditate Hoka Singa, Kisinga, Fotuneva, not the lake of Hoka Singi, Kaikuna Bukoina, Amadi, Yogi Kotone Vishnu Simbu, Swangam Dog, the Nabidam, Marapavi. Punbalupna, Sinduna, Mairakatuna, Singna, Singu, Yakakaidava, Fernando, Haiduna, Shogi Mafamda, Onijadi, Onijadi, we Namini Mantaribasi, Tungungatin, Sumzada, Singapore Talibai, Mabin, Yamasina, the Kitava Singi, from the Kaikuna, Amadi. Meiragi Kutoni Vishnu Singh Sibu, Swenam Doguna, Tikaiduna, Ampian Paiduna, Halakpa Haiduna, Surin from the Maibin Singasina, Tunizari. Chinamam, I cause you, Hojik, planting the river, if you pa, a tobashing the Mapugi, Payada, Howin Jesse, planting the river, my partner Haiduna. Aduga. Arambai Tango Unit 14 gi Konjariba Mafam Singi, Imai Bel Alaman Singna, Arambai Echasing, Sokpa Yaroi, I call Mam Lady Haiduna, Punba, Palau, Narang Laminakiba, Aduga Reli Chatakiba, Bidoni, Sinamam, English. Maransin and Nabay Honari Basi, Yaning de Haidana, a quite Nasi Mama, Mayama, Meiragi, Lisa Seribani, Masideda, quite Kunami, Singing Pai, Bapuliva, Mayamzi, a quite Mamma Moini as an Inge, Mamma Moidi, Baquina is asking the Kunaki, a Dukimate, Matona, Hatsaribani, Mamma Moidi, Baquaki is asking the boat, some Batang Papi Taragadi, Banana Kunaki, the Ribano, Sarkar in Tinu and Napi, Brashu Mapida, is asking you Papi Taragadi, Nasi.
ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯣꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯩꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯗꯩꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯇꯨꯝꯗ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯪꯕ ꯈꯣꯡꯖꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯟꯖꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ Isna ma'am, ngasi video asi swai sila tensin jarage, sabi ko matang dong swai dina, tinggal jelas sih.